Hello guys, te aro ekko nuo video loi mui firi elung. Gelle barot ami sikke online-e voter ID gun hingurinei download gore. Te siyot hoyek jone request gocchonne olode online-e hingurinei voter ID gun correction gore. Te iyot degode dokke gurinei nanakkan je nangani, gender, address, phone number, photo ibini change guri pare. Te se belai ekkene ami sigibar chesta guribong. Te video bo start guribar agendi, ei voter ID gun jodi correction guribar mone hole amar voter ID gun doi phone number bo link tha puribo, karon iyot je voter helpline ot somme amar OTP ekko lagibo, te OTP bo ebatte ole amar voter bo loi phone number bo link lagibo, siyen bego akke hobor pa puribo. Te bego akke apps o download guribatte Play Store ot jebong. Play Store ot jenei voter helpline gurinei type guriba. Te type gorana porendi search button o sibiba. Te iyani guri ebo. Inguredi download guriba. Te download goranar porendi apps ot somibagoi. Te somanar porendi iyani guri ebo. Te iyot jara nahi nuo nuo tumi ei apps o lariba, sigune new user agede siyot register guribagoi. Te jara nahi gelle barot matto register goccho, tumi direct gurinei phone number bo enter guriba. Te phone number bo enter guri gurai password to mariba. Te password to maranar porendi send OTP diba. Te sebeden OTP bo ejana porendi OTP bo ibet type guriba. Type gorana porendi login diba. Te iyot voter registration agede siyot jeba. Te toledi inguredi jeba, form number 8 ot correction of entry diba. Te toledi inguredi olode start diba. Te yes, I have voter. Te iyot tomar voter ID number bo mariba. Te voter ID number bo marana porendi state to select guriba. State to select gorana porendi fetch detail diba. Proceed diba. Te ingurine ebo next click guriba. Next click gurinei iyot toma mobile number bo submit guriba. Siyot status o check gotte somoi lagibo hinette phone number bo dile gom oi. Te next diba. Te correction ot sibiba. Sibana porendi ingurine ebo. Tomar jen nahi correction guribar mone hoi sibe click guriba. Te mor do hono hissu correct guribar nei. Jai hok, photo bo mane example dim, photo bo click gurim. Next diba. Next di doi upload picture ot sibiba. Te iyot tomar hubo mane photo bo dibar mone hoi, se photo bo sibibagoi. Te ingurine next aro guriba. Next di doi te ibet toma address an legiba. Tumi hudu ago se adamo nangan liganar porendi. Te sebeden toledi done click guriba. Click gorana porendi ingurine ebo. Te bekkani type gorana oye na no oye, ingurine check guriba. Te hamakkai ole confirm guriba. Te confirm gorana porendi ingurine reference ID ekko ebo, ibe copy guri rageba ba screenshot mariba. Ei reference ID bo loi ama correction gorana status an ami check guri paribong, ortat amar correction goranagan mane proof oye na no oye, te proof ole homole lungibogi, te sini bekkani check guri pare. Te check guri no janile ingurine back jeba, back janar porendi voter registration ot sibiba. Te sibenar porendi ingurine ebo. Te iyot check agede siyot sibiba. Reference ID copy guribar jodonge sibe ibet paste guriba. Te paste goranar porendi state to select guriba. Select goranar porendi track status ot sibiba. Te ingurine detail gurinei mane ebo. Ecche te submit gocchong hinette ebo te submit tan mane thik age. Te BLO bo appoint guri gurai te mane office ot accept guribak na reject guribak sen mane ibet update ebo. Te tara jodi accept goronde oi, te direct gurinei mane ami agede adamo BLO bo sidu ba post office o sidu lungibogi de aide ama ID bo. Te iyani gurinei voter ID gun correction guri pare. Te video bo jodi gom lagile channel lo subscribe guri diba. Te je je nahi voter correction guriba, tomar mane oye na no oye, proof oi na no oi seni more comment section-ot janeba. Te ei badeyo tomar aro onno video judi request guribar thele comment section-ot more janeyo. Te aja gorong video bo bekkune gunor hamot lageba. Te video bo judi gom pele hoyonge dok gurinei share guri diba. Te bekkune suge thebade ai.